tezga-d ɣef yiri n yilel agrakal akken i tt-id-iqubel wedrar n Yibarisen deg tɣiwant n Tuǧa. Yebɛed-iten s wazal n 55 ikilumitren ɣef Bgayet. Akken ad nekcem ɣer Tarda, llan sin yiberdan. Yiwen seg ugafa mi ara d-neṭṭef abrid n waddas i d-yessalayen di ssuq n Lǧemɛa d asawen. Yella ubrid nniḍen seg unẓul i d-yettawin seg lɛerc n Uɣbalu i yessekcamen d ubrid n Umrij. Taddart Tarda, ɣef ugafa ad naf lɛerc n Ssuq Lǧemɛa d yilel agrakal. Ma ɣer umalu taddart n Slim akked Iceqfiwen. Deg unẓul, Ibarisen d Tewrirt, ma ɣer usamar ad naf taddart Ucluf. Tardam tesɛa aṭas n leɛzuyab. Ad naf leɛzib n Wazwalen i d-yezgan ddaw n taddart. Ma nnig-s ad naf leɛzib n Talumalu d leɛzib n Wedɣes. Leɛzuyab-is isdukkel-iten yiwen n ubrid. Akken i d-iqqaren yimɣaren wid i d-yecfan, imezdaɣ n Tardam n At Wakal, d inaṣliyen ulac deg ansi d-usan. D acu kan, llan wid i d-tenfa Fransa deg tudrin-nsen lweqt-nni n ṭṭrad. D imezdaɣ n Tardam i ten-id-iwin syin akin qqimen din. D acu kan, taddart n Tardam, am waṭas n tudrin n tmurt n Leqbayel, imezdaɣ ur ttɣiman ara akk deg tudrin-nsen. Akken ula d imezdaɣ n Tardam llan wid iruḥen zedɣen anda nniḍen, akken llan daɣen wid iruḥen akkin i yilel. Tuget n yimezdaɣ n Tardam ttidiren s tfellaḥt d wayen i sen-d-yekka wakal. D ayen i tt-iǧǧan Tardam tettwassen s tfellaḥt. Annect-a i tt-iɛawnen s waman i yellan di taddart-agi, imi yella wasif i izegren di taddart n Yemẓalen. Ɣas acḥal n tikkal i tɛedda fell-as tmes, d acu kan werǧin neqsen waman-is. D asif i yessufuɣen ɣer yilel n Lwaddas. Taddart n Tardam deg tefsut am waṭas n tudrin n tmurt n Leqbayel, tettak-d yiwet n twalaft icebḥen mačči d kra. Mi ara tt-id-nwali s libɛid, ad tt-id-nettwali amzun yessa fell-as uxellal ameqqran seg wakken teččur d tiɣma d yiniten yemxalafen. Tizegzewt ur tettruḥ ara di taddart n Tardam, ɣas ula deg unebdu. Imi aṭas n wid ixedmen akal-nsen, tteẓẓun yal asafar d ayen i tt-icebḥen akka taddart. Ma nuɣal-d ɣer uḥric n tfellaḥt i yellan deg taddart n Tardam, yesɛa azal d ameqqran ɣer imezdaɣ, imi tuget deg wayen akka setten n twaculin ttawin-t-id s lxedma n tfellaḥt. Imezdaɣ akka deg tsemhuyin n useggas anebdu, tafsut, amwan, ttbadiden mliḥ ɣer wakal-nsen. Sekfayen iman-nsen deg wayen yerzan ladɣa isegza, am ṭumaṭic, ifelfel, lbaṭaṭa d wayen nniḍen. Ula d igumma yecban tiẓurin, ṛṛemman, lmecmac, tifirest, akermus, tazart, tteffaḥ. Mebla ma nettu daɣen lɣella n zzit i ttekksen imezdaɣ yal mi ara d-yaweḍ lawan n uzemmur. Deg uḥric-agi n tfellaḥt, imezdaɣ n Tardam xeddmen yal aseggas yiwet n tfeska yeqqnen ɣer tfellaḥt, anda kra win yesɛan lɣella ad tt-id-yawi ɣer ubraḥ. Yal yiwen d argaz neɣ d tameṭṭut, d ilemẓi, ttawin-d ayen i d-kksen deg wakal-nsen. Irgazen d tilawin d warrac ttilin akk di rreḥba-yi. Deg tmeɣra-yi, aṭas wid i d-irezzun si yal amkan akken ad ḥeḍren i leqdic yecban wayi tettwalim akka. D acu kan, timessayin i yekkren deg tmurt n Leqbayel deg unebdu iɛeddan, ur tezgil ara taddart n Tardam. Aṭas s wacu tettgella d lexṣara i yimezdaɣ deg wayen yerɣan, ama d tibḥirin d yisekla yemxalafen. Tamurt n Leqbayel tesɛa ansay d leɛwayed n zik s wacu tettwassen. Tardam ula d nettat tesɛa yiwen n wansay i xeddmen imezdaɣ, am wansay i mu qqaren seksu n Rebbi, yettilin yal mi ara d-yaweḍ lawan n leqḍ uzemmur. Imezdaɣ ad kkren ad ssizedgen lǧameɛ, tameddit n wass ad d-ssufɣen seksu, yal yiwen ad yečč lmelḥ n wayeḍ. Ansay-ayi xeddmen-t akken ad ẓẓun tagmat gar imezdaɣ n taddart. Mi fukken ad jemɛen deg wayen ččan, azekka-ya ad bdun ad tteffɣen d tiwaculin ɣer leqḍ uzemmur. Ɣer taggara, taddart n Tardam gar tudrin yufraren di tmurt n Leqbayel s wayen tesɛa d wayen akka yellan deg-s, ama d ayen yerzan tezdeg d ccbaḥa n taddart. Annect-a s lebɣi i t-id-ittaken ɣer yimezdaɣ n taddart, imi mazal ṭṭfen ar ass-a deg wakal-nsen d useḥbiber ɣef taddart.